Ou ki zwenn sertennman bann sitadin, ki bann doleans bann la fer ou par? Alor, avan mo reponn a sa kestion la, ena enn lot rezon mo pa'nn done taler, ki fer ena sa feb to de partisipasion, apar fatig elektoral, enn tipe grogn dan lapopilasion, ena osi labsans de de parti tradisionel, hein. Fode pa nou bliye sa, ki le MSM e le PMSD pa finn partisipe. E donk, zot elektora enn tipe pa tro kone ki pou fer. Me se matin, mo trouv le lider du MSM inn al vote. Mo pa krwar inn al vot pou Lalians di Sanzman, n'est-ce pas? Me petet sa ti kapav anvoy enn signal a so bann partizan, me kan nou get sa sif la, mo pa krwar ki so partizan si inn mobilize. Ankor enn fwa, I beg to differ avek Nina, lor sa zafer ti bizin atann reform apre donn eleksion. Donn eleksion. Ou inn gagn 10 an pou fer reform. E dayer, ti donn sa rezon la pou ranvway eleksion trwa fwa. E nou tou kone ki sa bann rezon la pa ti tini larout. Mintnan, enn nouvo gouvernman vini. Aster sa nouvo gouvernman la pou al fer reform. Enn reform pa fer dan 24 er, sa. Bizin bann boukou de konsiltasion, bann komite bizin reini, lalwa bizin drafte SLO, amenn dan kabinet, debat dan kabinet, debat, bizin enn deba dan lepiblik, amenn dan parlman. Me antretan, ki arive? Sa bann minisipalite la, ou'nn get, bliye leta bann lavil, ou'nn get leta striktir bann minisipalite, avek bann konseye ki la depi 10 an, bann lemer ki la, dan lot parti politik, aster pa kone, sa, li kler ki pa ti pou ena enn koabitasion ant le gouvernman santral e bann kolektivite lokal, parski se bann konseye minisipal ki isi depi eleksion depi 10 an. Donk, pou ou, ti bizin sa eleksion minisipal o pli vit? Ti bizin fer eleksion minisipal. Mintnan, eleksion minisipal pa anpes reform. La, rezilta pou tonbe, nou pa kone kisa pou gagne. Apartir de mintnan, bann minisipalite pou ena enn nouvo souf, enn nouvel direksion, nouvel striktir, e lareform pou vini kan li pou vini, e a se moman, pou bizin donn plis pouvwar a bann kolektivite lokal. Lot zour, mo'nn tann le minis Ajay Gunness, dan meeting 1er Me dir, rezon pou lakel ki fer pa finn nom bann PPS, parski zot anvi donn pouvwar a bann kolektivite lokal, bann lemer, bann konseye. Tre bien. Donk, bizin donn, bizin ena pouvwar. Apre, bizin ena lotonomi finansier. Sa bann minisipalite la, kouma pou al regle tou bann problem dan bann lavil? Fode ena mwayin. Mintnan, la taxe municipale a été abolie. Donk, kel sours de reveni pou bann minisipalite? Donk, sa se bann kestion ki bizin poze. Kot bann minisipalite pou al tir kas pou kapav regle bann problem o kotidien ki bann sitadin fer fas? Lareform pou bizin donn nou larepons. Aster, eski pou reintrodwir latax minisipal? Pou mwa, si reintrodwir latax minisipal, bizin met tax partou. Bizin enn minisipalizasion di pei. Pa kapav ki ena bann smart city, bann sato ki pe ranze dan bann rezion riral, lor bann rezion kotier, e sa bann dimoun la pa pey tax. Mwa, mo ena enn ti lakaz dan Holyrood Vacoas, mo bizin pey mo tax, mwa. Li pa posib. Donk, lakestion se, kel otonomi finansier, kel pouvwar a bann lemer? E apre, lot zafer, enn konseye zordi, ki so lapey? Si nou kapav apel sa enn lapey. Mo krwar li gagn enn alokasion de 12 000 roupi. Dir mwa, David, enn konseye pou kapav fer sa travay a plin tan, pou 12 000 roupi par mwa, vedir, li pa kapav kit so travay. Dizon li travay dan labank, li, apre li konseye. Me li bizin travay 9 er, 4 er dan labank. Me kan li pou al okip sa lavil la? Kan li pou al okip bann sitadin? Lakoz samem mo ena sa problem la. Donk, mwa, mo panse ki enn konseye, li enn travay a plin tan. Parey kouma enn depite dan parlman, se enn travay a plin tan. Mintnan, si ou dir ou bizin elir enn konseye a plin tan, ou pe bizin donn li enn saler desan. Lakestion se kot pou al tir kas? Donk, mwa, mo gro inkietid, mwa, pou ena enn nouvel direksion dan bann minisipalite, me ki mwayin ki zot pou ena pou kapav regle problem bann sitadin? Nou espere nou gagn repons sa dan bann semenn ki vini.